Hadirin, bapak-bapak dan ibu-ibu, jamaah peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi tapamega toi sempajang sunnata. Ya, nasaba magai? Nasaba iyaro sempajang sunnae fappagenne ri sesena kekuranganna sempajang parellutta matti ri esso ri munri. Ya, narekko engka kekuranganna, engka caca'na sempajang lima wettutta, maka itu akan disempurnakan dengan salat sunnah yang telah kita lakukan sewaktu kita hidup di dunia. Ya, makkeda Nabitta, "Inna awwala ma yuhasabun nasu bihi yaumal qiyamati min a'malihim." Majeppunna, iya mammula-mulangngi ifaressaiyangngi rufa tauwe matti ri esso ri munri, ri esso kiame, min a'malihim, pole ri amala-amala'na, aganna as-shalah, sempajang lima wettunna. Ya, jadi sempajang lima wettu yolo iparessa. Ya, lalu kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Li malaikatihi," kepada para malaikatnya, "wa huwa a'lam," dalam keadaan Allah sudah maha mengetahui, sudah mengetahui segalanya. Ya, jadi ero Puang Allah Ta'ala nasuroi malaikat e, "Unzuru fi salati abdi," e malaikatku, faressai sempajang lima wettunna atakku yewe. Ya, "Unzuru fi salati abdi," faressai sempajang lima wettunna. Ya, kemudian yang perlu juga kita pahami dalam hadis ini, bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu ketika memerintah malaikat untuk memeriksa salat lima waktu kita, bukan berarti Allah tidak tahu. Nissenni Puang Allah Ta'ala. Ya, kan engka kaidana anre gurutta, ya, kami pernah mendengarkan salah seorang ulama, yaitu Kiai Haji Uzairun rahimahullah, seorang ulama, ya, pimpinan Pondok Pesantren Al-Fatah Temboro, makkedai, Allah itu ketika memerintah, ya, pada-padanna ri lalenna iwe hadis e, bukan karena Allah tidak tahu, akan tetapi Allah memerintah malaikat untuk memeriksa salat kita, untuk memberitahukan kepada kita. Melo pissengiki Puang Allah Ta'ala. Ya, jadi Allah memerintahkan kepada malaikat, "Unzuru fi salati abdi," faressai sempajanna iwe atakku e. "Atammaha am naqasaha?" Sukkuniga, iyare'ga nakurang? Apakah salatnya sudah sempurna, salat lima waktunya sudah sempurna, wahai malaikat? Am naqasaha, atau engka kekuranganna, engka caca'na? Ya. Fa in kanat tamma, narekko sukkuni sempajang lima wettunna, de'to gaga caca'na, de'to gaga kekuranganna, kutibat lahu tammah, riokirenni makkeda iko sempajang lima wettummu yanu sukkuni. Ya, distempele'ni. Ko idi magariki kumanya, istempele'ni, nainappa iyaleng makkeda iko sempajammu sukkuni. Sempajang parellummu iko de' gaga kekuranganna. Ya, naiyakiya makkeda Nabitta, "Wa in kana intaqasa minha syai'a," naiyakiya narekko engka caca'na, engka kekuranganna pole ri sempajang parellunna, makkedasi Puang Allah Ta'ala lao ri malaika'e, "Unzuru," faressasi malaika. Faressasi malaika, "Hal li abdi min tatawwu'?" Apakah hambaku ini mempunyai salat-salat sunnah? Ya, ite gare e jakkammai kesempajang sunnahna kasi. Ya, ite gare jakkammang kesempajang sunnahna. Siapa tau mafakke biasa massempajang sunnah wettunna to ri lino. Ya, narekko pura nafaressa malaika'e takko engka tongeng mua sempajang sunnahna, fa in kana lahu tatawwu', ya, makkeda narekko engka takko engka mua sempajang sunnahna napunnai, makkedasi Puang Allah Ta'ala, makkedani Puang Allah Ta'ala, "Atimmu li abdi faridatahu min tatawwu'ihi." Ya, tafaggennekenni kekuranganna sempajang lima wettunna iyewe atakku e pole ri sempajang sunnahna. Ya, jadi ero sempajang sunnah ifake paggenne'i kekuranganna sempajang lima wettunna. Oleh karena itu, mari kita juga di samping kita memperbaiki salat lima waktu kita, kita juga memperbanyak salat sunnah kita. Ajakkammai magai, ajakkamma naha engka kekuranganna ri sesena sempajang parellutta, sehingga iyaro matu sempajang sunnata mancaji fatteppang, mancaji fappaggenne ri sesena kekuranganna sempajang parellutta.